Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Tapangani like, share, komanso subscribe. Komanso chomwe tingakupempheni nkhani musayisire panje komanso muyipange share. Chipani cha MCP chilibe woyenda naye ndipo chikudziwa kuti chili ndi adani. Chayesetsa kutenga UTM alephera. Ayesetsa achakwera ndi MCP kuusa kabambe kuti ukhala running mate ndiweyo alephera. Alepheraso kugwiritsa ntchito Michael Usi ndi chifukwa anabwera ndi plan B yodzera kwa kabambe. Alephera, kabambe waakanira. Tikupatsa unduna kufikira zisankho, kabambe wakana. Achina Njawala, Predex, Kaluwa akana, onse achina Ntumbuka amkanina chakwera. Ndepanopa MCP ili ndi mantha ilibe campaign. Chimene ikufuna MCP ikufuna kuti zipani zime pazokha. Ndema supporters a MCP amwazana. Ena sa MCP atokhala UDF kumene apatsidwa ndalama nditi ma airtime paja madziwa ndalama ya MCP ndi 30,000. Pitani mma social media muzika munyoza Peter Munthalika, muzika munyoza DPP, muzika yankhula ngati ndinu AUDF. AUDF ena mwayiwo akuyankhula mwayiwo wokha. Ambiri mwayiwo akuyankhula mu MCP koma AUDF. Ndema supporters a MCP ambiri akuyankhulanso ngati AUDF. Mcholinga chonena kuti UDF ija isalowe mgwirizano chifukwa chachiyani sikuti akuyikonda UDF yo ayi. Amene mukuona kwemkometsera kwambiri satupere ambiri ndi a MCP, ena ndi a UDF ndi akuona ngati achulukana. Iyayi ndi makape a MCP amene akufuna kwambiri kuti UDF ikhale payokha isapiteso ku DPP, chifukwa ikangopita UDF ku DPP ndekuti a MCP chawo palibe kumwera. Nde chawo palibe wake ndi watani. Akufuna kuti atupere atenge mavoti ena akumwera akhale nawo. UTM uso ikitengeko pang'ono, DPP nayonso itengeko, chipani cha PP cha Joyce Banda chitengeko, ndekuti abalalitsa DPP pamene popo. Iyoyo ndi plan ya MCP. Ndi imene kulubwalubwa kwambiri pa nkhani za UDF ndi DPP. Ndochepa amene akulankhula mwayi okha. Koma kungoti atengane UTM, UDF, afford PP, boma lapita. Chachikulu kwambiri kuti UDF kapena kuti DPP ipambane ikungofunikira UTM. Ne mantha a MCP ngonena kuti talephera kupanga convince UTM tiye tidzere ku UDF tizathandizira kunyoza Peter Munthalika ndi DPP. Zeruzo yankhula payekha munthu muzimumvetsa. Ambiri ndi a MCP yankhula zimenezo. Cholinga kuti UDF isapite ku DPP, abalalitse mavoti ena apite ku PP, ku UTM, ku DPP, ena kunankhumwa. Yawo ndi maplani andani kodi a MCP. Alibe woyenda naye. Ndepaka nali pano amwazana. Mchifukwa kanthawi komweka kochepa komweka kwachulutsa kulira kwambiri ku UDF, kwachulutsa kwambiri a UDF kudandaulira DPP. Hafu mwa iwo si ama supporters a UDF. Mukumbukira UDF akamalankhula chiwerengero chawo chimaoneka. Ndezu khanga ndi UDF chatsopano iyayi ayi ndithu.